¡Hey! ¿Qué pasa, espartanos del TT? ¿Todo bien? Espero que sí. Hoy os traigo una buena noticia, sobre todo si sois usuarios de Xbox One. Y es que Spotify estaba en exclusiva en consolas, solamente en PS4. Pero desde hoy mismo podemos descargar la aplicación de Spotify en Xbox One. Y esto la verdad es que es una gran noticia, sobre todo como digo, para los usuarios de Xbox One. Hay que decir que eh, podremos utilizar Spotify en Xbox One ya seamos eh, ya que tengamos cuenta premium o no tengamos cuenta premium, vale, o sea que no hace falta que tengamos una cuenta premium para poder utilizar eh, Spotify en la Xbox One. Lo que mola de esto pues es lo, lo dicho, ¿no? Que puedes utilizar eh, la música que tienes en Spotify eh, mientras estás jugando y eso la verdad es que es una auténtica pasada. A mí personalmente me gusta utilizar Spotify en consolas, sobre todo cuando estoy jugando a juegos de conducción. Es donde realmente eh, más lo utilizo. Eh, luego, mmm, a veces también en juegos de acción me meto ahí música eh, cañera, tal, para jugar y eso también me gusta bastante. Y no sé, pero como digo, me gusta sobre todo para los juegos de conducción, es cuando más utilizo el Spotify en consolas. ¿Vosotros amigos, cuándo utilizáis Spotify y consolas? ¿En qué juegos? Déjame en los comentarios. Y bueno, amigos, espero que os haya gustado esta noticia. Si ha sido así, por favor, dale like y comparte. Y como dicen los espartanos del Tete, ¡au, au, au! ¡adiós!